Bueno, dale. Porque tengo unos pedales, Tiene sube para unos arriba y pedales baje. naturales, sube para arriba y baje. Mire que luego aquí no estamos en lamento, porque parece un pitar así hay que ponerle un tempo. Tú sabes que en esto, yo sé de esto. Uso Fruity Loop por la noche y me lamento, porque yo me acuesto tarde y me levanto tarde. Y para el play, entonces voy de balde, porque yo no sé qué hago en el play. Cuando yo estoy trasnochado, digo, wey, hey, veo la bola doble, entonces no bateo. Eso es el grito, yo no sé qué es lo que deo, porque este tipo me está hablando. Yo vengo improvisando, tirarle un freestyle con mi hermano Orlando doble X. Mire que lo que no estamos en Tetris, mire que lo que mi hermano aquí estamos en X. Dale. Nos levantamos en la mañana y nos levantamos tarde. No le para nada que nosotros no somos cobardes. No somos fuego, pero vamos que arde. No le para nada, compar, que no me falde. Me gusta la morenita, la blanca, la morena. Una vaina bacana, yo tengo una melena cuando quieca. Una vaina bacana, entendete que me importa a mí que a tu mujer le mamé la teta. Yo soy un loco de verdad, soy locatillo. Lo que pasa es que yo pago 50 para un cerquillo y no me quillo, y bonitillo. Y yo vivo en Guanón, en Delton, en Bonitillo. Entonces tú te das un cerquillo y yo te doy un cerquillo, porque el cerquillo no me lo da un peluquero, me lo doy yo mismo, porque yo soy un peluquero profesional. Yo hago una vaina bacana, algo impresionante. Pero mire que lo guan mi hermanao. Vengo aquí, mi terroja, viene mi terroja improvisado. Esto va para YouTube, yo no sé para dónde va. Ojalá que lo suban a internet y llegue a 10,000 views. Pero mire que lo guá, a veces me equivoco. Ve que lo que compadre, entonces en esto yo no exploto, porque yo no soy una bomba improvisando, soy mejor que otros tigres que son me mentajol. Mire que lo que me equivoqué en esta parte, entonces me interroja como una piedra de parte, porque que lo guá mi hermano, no estamos en Vidal, estamos en la casa general, no estamos en donde general, estamos en la base y es para que te calles, para que conmigo no te pase. No te pase, compadre, no te pase. Yo estoy flaco que casi yo estoy en el chasis. No le para nada que yo no tengo lamento. Cuando vi a tu mujer a mí se me fue el aliento. Pero de verdad no te miento ni nada, que la verdad que se me paró y se la voy a echar adentro. Y el aposento que me gusta tanto, me gusta como yo canto, me gusta. Si yo no salto, es un asalto de verdad, no de mentira. Estamos en la piscina bañándonos, tenemos 7 vidas como un gato. Compadre, no somos cobardes, tú nada que yo te la parto. Y si es verdad que no se hiere, yo soy doble X, en el culo de tu jeva se viene. Tú piensas qué cosa, que mi corazón hermosa, a tu mujer le pinté como un huevo mi mariposa. Doble X. Peter Roja, saludito para los huérfanos. Ya, que lo que. Ya, eso.